добры, здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня заслуженный коллектив Республики Беларусь, Государственный академический ансамбль танца Беларуси чествует своего художественного руководителя, дважды лауреата специальной премии президента Республики Беларусь, деятелем культуры и искусства, народного артиста Беларуси Валентина Владимировича Дудкевича. Вечар, шаноўны Валянцін Уладзіміравіч, шаноўныя госці сённяшняга вечара, прыхільнікі, аматары творчасці Дзяржаўнага ансамбля танца Беларусі, беларускага харэаграфічнага мастацтва. З нагоды юбілея Валянціна Уладзіміравіча кіраўнік нашай дзяржавы Аляксандр Грыгоравіч Лукашэнка накіраваў віншавальны адрас. Дазвольце яго агучыць. Народнаму артысту Беларусі Валянціну Уладзіміравічу Дудкевічу. Паважаны Валянцін Уладзіміравіч, прыміце віншаванне 75-годдзем з дня нараджэння. Ваш шматгадовы творчы шлях з'яўляецца яркім прыкладам адданага служэння нацыянальнаму мастацтву. Вы заваявалі аўтарытэт і павагу сярод работнікаў культуры, атрымалі шырокае прызнанне гледачоў не толькі ў Беларусі, але і далёка за яе межамі. Вашы пастаноўкі адрозніваюцца жывасцю вобразаў і багаццем мастацкіх рашэнняў. Вы узнялі беларускі танец на вяршыню прафесійнага майстэрства і пры гэтым захавалі яго адметнасць, самабытнасць і каларыт. Слоў шчырай падзякі заслугоўвае ваша работа па пошуку і падтрымцы таленавітай моладзі, актыўная грамадская дзейнасць. Жадаю вам, паважаны Валянцін Уладзіміравіч, моцнага здароўя, новых здзяйсненняў і далейшых поспехаў у працы. Прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Аляксандр Грыгоравіч Лукашэнка. Дазвольце ўручыць гэты адрес, вось гэты цудоўны букет кветак ад кіраўніка дзяржавы вам, Валянцін Уладзіміравіч. І гэта яшчэ не ўсё. Ганаровай граматай Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь за шматгадовую творчую дзейнасць, высокі прафесіяналізм і значны асабісты ўклад у развіццё нацыянальнай культуры узнагародзіць Валянціна Уладзіміравіча Дудкевіча, мастацкага кіраўніка заслужанага калектыва Рэспублікі Беларусь, Дзяржаўнага акадэмічнага ансамбля танца Беларусі. Шаноўная Ірына Уладзіміраўна, шаноўны Валянцін Уладзіміравіч, калі ласка, праходзьце за кулісы. А мы продолжаем, дорогие друзья. В адрес Валентина Владимировича Дудкевича поступают приветственные телеграммы от государственных, общественных и культурных деятелей. Среди этих телеграмм есть поздравительный адрес от администрации президента дружественной нам Сирийской Арабской Республики. Дело в том, что в прошлом месяце ансамбль с большим успехом провел серию концерта в этой стране. И лично министр по делам дворца президента Сирийской Арабской Республики Мансур Азам прислал Валентину Владимировичу свои поздравления, которые я сейчас с огромным удовольствием озвучу. Я хотел бы выразить искреннюю признательность и особую благодарность за превосходное выступление Государственного академического ансамбля танца Беларуси в Сирии в период с 3 по 10 сентября 2018 года. Вы смогли почувствовать, как тепло и сердечно приняли ансамбль в Сирии во время церемонии открытия 60-й международной Дамасской ярмарки, а также на концертах в городах Дамаск, Хомс и Тартус. Сирийская публика с большим удовольствием будет еще ждать встречи с вашим ансамблем. Благодаря вашим концертам представилась прекрасная возможность изучить богатую культуру Беларуси, а также внести вклад в укрепление дружеских отношений между нашими странами. По случаю вашего 75-летия позвольте выразить мои самые наилучшие пожелания крепкого здоровья, благополучия и дальнейших успехов в творческой жизни вашего ансамбля. Дамаск, 4 октября 2018 года. Мансур Азам, министр по делам дворца президента Сирийской Арабской Республики. Вы знаете, дорогие друзья, телеграмм много. Я не буду утомлять ваше внимание перед концертом, но еще одну позволю себе зачитать. Это поздравительная телеграмма от Национального академического Большого театра Беларуси. Уважаемый Валентин Владимирович, примите искреннее поздравление с юбилеем и слова восхищения вашей верностью профессии и великой танцевальной традиции. Благодаря вашей способности увлечь, сплотить и вдохновить коллектив, Государственный академический ансамбль танца Беларуси достиг новых творческих вершин, неизменно восхищая зрителей богатством концертных программ, профессионализмом и искрометным темпераментом. Вашим талантом, оригинальностью творческой мысли, неиссякаемой фантазией рождены яркие оригинальные программы, которые принесли коллективу заслуженную популярность и любовь отечественных и зарубежных зрителей. На протяжении многих лет вы щедро делитесь вашим талантом, знаниями, опытом, вашей любовью к танцу с артистами. В их глазах искорки вашего темперамента, вашей необыкновенной энергетики, вашего человеческого обаяния. Пускай же и в дальнейшем ваш опыт, ваша мудрость человека и профессионала служат сохранению национальных танцевальных традиций. Оставайтесь всегда энергичным, полным творческих планов и идей. Счастья вам, радости в жизни и в творчестве. С уважением, генеральный директор театра Владимир Гридюшко и художественный руководитель театра, народный артист Советского Союза, народный артист Беларуси Валентин Елизарьев. Дорогі Валентин Владимирович, шановні сябры, дазвольце ад імя Беларускага фонду культуры і грамадскай супольнасці нашай краіны шчыра павіншаваць вас з гэтым прыгожым юбілеем, пажадаць вам новых творчых поспехаў, каб вы разам з вельмі цікавым, унікальным дзяржаўным ансамблем танца радавалі нас, замежных гледачоў. І сённяшняя тэлеграма з Сірыі пацвярджэнне, што вы сваім мастацтвам закранулі сэрцы жыхароў гэтай далёкай краіны. Таму мы, віншуючы вам, з вялікай радасцю уручаем гэты памятны знак. Дазвольце уручыць і пажадаць вам новых творчых поспехаў. Пры нараджэнні кожнаму чалавеку даецца свая дарога, і прайсці яе вельмі складана і цяжка. Дзякуй Богу, што Валентин Владимирович сваю дарогу вядзе не толькі сам, ён вядзе за сабой не толькі свой калектыў, ён вядзе за сабой нас, прыхільнікаў ягонага таленту, прыхільнікаў сапраўднага мастацтва. І дай Бог, Валентин Владимирович, каб ваша творчая дарога доўжылася, множылася, каб вашы прыхільнікі заўсёды былі поплеч на гэтай няпростай, складанай, цяжкай дарозе. Добра вам, поспехаў і плёну. Дзякуй. Спасибо, что пришли. А сейчас, вы знаете, после всех, давайте, официальных речей, давайте-ка мы займемся делом. А наше дело – это все-таки танцевать. Поэтому, Леночка, начинайте концерт. Спасибо. Наш концерт открылся хореографической композицией «Крывичи». А продолжим мы хореографическими фантазиями на тему сцен из жизни наших далеких предков. Лютичи, яцвяги, весночуха. Так называются номера, которые сейчас будут представлены на нашей сцене. Итак, встречаем заслуженный коллектив Республики Беларусь, Государственный академический ансамбль танца Белоруссии, художественный руководитель, народный артист Белоруссии Валентин Дудкевич. Благовещенька святое, пошли сонейка золотое, каб земелька одышла, и весна до нас пришла, каб распустились веточки, каб раскраснелись кветочки, каб луги зазеленились, наши нивочки оделись. Заслуженный коллектив Республики Беларусь. Государственный академический ансамбль танца нашей страны. Художественный руководитель, народный артист Беларуси Валентин Владимирович Дудкевич. Ну как вам понравилось? Еще поклон. Вперед! Спасибо, спасибо. Позвольте мне пригласить на сцену моих соратников, тех, с кем я работаю, с кем я все это делаю. Одному это сделать невозможно. Прошу на сцену Александр Арсеньевич, где вы? Раса Лешкевич. Виталий Волчан. Так, Светлана Семеновна, пожалуйста, сюда. Игорь Музалевский, Сергей Смирнов, кто там еще? Юрий Антоненко. Так, друзья мои, это наш коллектив, который вместе со мной все это делает. Вы знаете, если есть команда, тогда многие вещи можно сделать. Ну, посмотрите, какие. Все молодцы, красавцы. Посмотрите, какой красивый состав. Молодцы, красавцы. Спасибо вам! На поклон всем!